Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah vantung gam thu pen ngasa mat tawh na genteh hi. Vantung gam in ah tuipi sunga ngen khuh in ah tua ngasa a kisiah tawh kibang hi ci. Tua ngen sungah a awk ngasa ahi zongin ngasa ahi lote ci ni. Tuate sung panin ah a neipa, ngen neipa in ah hoih a sak teng lakhia in sangin ah a hoih lo teng a paihna thu tawh genteh hi. Tua in ah hih pen bang genteh nopna hiam cih leh ni tawp ni ciangah thukhenna hun ding a genteh nopna ahi hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah ni tawp ni ciangin ah Topa Jesu in thu hong khen ding, tuu le keel khen ding, tua pen eite in i theihsa ahi hi, thukhenna om ding. Tua ahih manin ah hih i leitung nuntakna mahmah zongah thukhenna tampi i thuak hi. Gentehna in ah hih sang naupang khat ahih leh tun ko Topate bang ciang lai kiphi den hi. Lai i phi ciangin ah bangzah tan thei mah ta lehang i man zah ding tawh kituak in ah tua i phi ding hun a nai a ciangtan hun, tua ni tua kha lian in ah i at teng lian bek mah a kiphi thei suak in ah, a phi lua sitte in ah ong a cih leh ong, kia a cih leh kikia hi pah mawk hi. Tua manin ah kipuah kik thei nawn lo in ah haksa mahmah hi. Laiphina khan panin ah pusuak in ah tua ci zaw deuh leng, tua ci zaw deuh leng i cih hun tampi om hi. Ahi zongin ah a man hi ta hi. Tua mah bangin ah hih ni tawp ni ciangin ah a kikhen ding, eite zong ong sayan thuat ciangin ah a ong teng le a kia teng van le lei in ah hong kikhen pah mawk hi. A kiate tan sawm kah kik, a ongte pen kah nawn lo. Tu-in ah zong ong sayan hong thuat dekdek ta ding hi. Tua ahih manin ah tua sungah en lehang lai ong le lai kiate a om dan a maipuak hong kibang ding hi. Ahi zongin ah tu lai lai hanciam lo pawlkhatte sangkah laitak lai en nuam lo hi mah ta leh ong sayan thuat ciang lai a kiat ciangin ah a kap zong om thei hi. Pawlkhatte leuleu ngimna a nei lote in ah lai a kiat hang zong phamawh a sa lo zong om veve sam hi. Ahi zongin ah eite in ah i et dingin ah tua ahih leh ni tawp ni ciang thukhenna om ding cih pen teltakin ah Topa Jesu in gen ahih manin ah eite in tua a kitel lakai pa nadingin bang hih ding i hi hiam cih ngaihsut kul hi. A hun om lai-in i nuntak sung tengin ah tua bangin ah ngasa a awk khempeuh a hoih le a hoih lo hong khen ding, na khempeuh a sia le a pha khen ding, eite in zong i khen ding hong kisam ta hi. Tua ahih manin ah i leitung hun a om lai sung tengin i nuntaknate zongah i sep ding, i bawl ding, i khen ding kul hi. Hih sem ding, sem lo ding, i sep dingte i sep ding hunah i sep le bek a kizo hi in ah tua i nusiat khempeuh pen a paipai hi ta hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah zong tuni Topa Jesu genna tawh kizui in ah eite i kipuahphat kul hi. Tuni in ah Salan Lai Siangtho sungah Jacob Pasian pen amah huhpa ahi mi in mi lungdam ahi hi ci. Pasian huhna i nget a i ngah ding a thupi hi a, Pasian huhna i nget theihna, tua Pasian huhna a ngen theite pen mi lungdam ahi hi ci. Tua ahih manin ah eite in ah ni tawp ni ciangin ah hong kikhen ciangin ah khat veivei ciangin ah ei man i sak zong Pasian in man na sa lo thei hi. Ei hoih i sak zong Pasian in hoih na sa lo thei hi. Tua ahih manin ah Pasian i hoihsak le ei hoihsak i kibansak ding kisam a, tua a kiban theih nadingin ah i hanciam nading Pasian in koi bang hoihsa hiam, Pasian in koi bang deih hiam cih ngaihsun in ah tuate tawh i khen ding kisam hi. Hih ngen sungah a awk ngasate a ngen a neipa in ah hih hoih hi hoih lo hi cih pen a man a khen hi in ah, a ngasate in ah amau le amau kihoih hi hoih keng cih a kikhen hi lo hi. Tua ahih manin ah tuni i leitung nuntaknate ah zong eite khat ciat pen ei le ei hoih kisa tek zong om thei ding hi hang. Tua ahih manin ah ei le ei hoih i kisakna in a man hiam, a man kei hiam? Ei le ei hoih i kisak a thupi hi lo a, Pasian in ei hoih hong sak ding a thupi ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna bangin ah Pasian muhna ah a hoih i hih zawh nang Pasian in bang deih hiam cihte eite i theih masak kul hi. Tua i theih nadingin ah Topa Jesu pen Pasian in ah a Tapa pen leitungah hong paisak in, Tonu Maria sung pan suak pen leitung mite lakah hong suak in ah leitung mite hong omkhawm. Tonu Maria sung pan suak ahih man tua lai mite tawh kithuah khawm. Pasian ahihna le mihing ahihna tawh mite in ah ama pau telin a mit tawh mu thei, a khut tawh lawng thei in ah ama deihna pen hong tel thei hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna a tel penpen in kua hiam cih leh Topa Jesu hi. Amah pen Pasian vantung pan paisuk. Amah khit ciangin ah ama thu a tel penpen kua? Tonu Maria a nu hi. Amah a paicil pa kipan Kha Siangtho thu tawh a ngai naupa ahihna pen Tonu Maria na thei in ah, tua a tapa thu pen aman na tel mah. Tua khit teh kuaten tel? Amah a sap a nungzuipite na tel mah. Tua manin ah aman hih thu a kitel nadingin ah pawlpi khat hong phuan a, tua pawlpi sung panin ah ama thute hih bang hong tangko tak ciangin ah tuni in ah eite in Pasian in bang hoihsa hiam, Pasian in bang hoihsak hiam cih tel hi. Tua manin hih thu pen pawlpi sung panin ah tradition cih ngeina tawh i hilh toto a Pasian in hoihsak le hoihsak lohte tuni in ah pawlpi in ah tel mahmah hi. Tua manin eite in ah Pasian i hoih a sakna thu pawlpi in ah hih bangin hong hilh hi cih i phawk in ah, pawlpi i hong hilh thute i zuih a le Pasian i hoihsakna thu a zui i hi a, pawlpi hong hilh thute i kin kei a i thudon kei le Pasian i hoih a sakna a zui hi loin ei le ei hoihsakna a zui bek hi ding hi hang. Tua manin ah kong it ute naute, tuni in ah eite in ah pawlpi hong hilh thute, Topa Jesu i hong hilh, amah kut hai a hong hilh thute pen pawlpi sungah nungzuipite pan kipan tuni dong kizom to in ah hong kihilh ahih manin, tua in ah Pasian i a hoihsak thute hih bang hi cih phawk in ah Pasian hoihsak thute pawlpi hilhnate zui in ah eite in hoih i sa, hoih i sa kei zongin Pasian i hoih a sak thute i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.